Ekolombai ka taukte busungno tini ang norong thani hai Dipok Entertainment YouTube channel taukte busong tini norong thani family karon kai miani je video ojagabo je ko ekta kok mention khaimani jomaita hodarono tui oborok tamani bagui naijai gyang ko ekjona borok reply rika comments ni bisingoi 1% hairo boroni bagui ango kok no sanani bagui phai taukte busong jomaita hodani mention khaimani karon kai je kuno problem rok mitha kai borok o problem no o masa mangnoi je tongnai tabuk chayarok obrok hodawot langi thangu hodawo o kokrongno khunaribu haike hodano borok sopreitu abuni bagoi jomaita hodarono kisa ang mention ma khayu amkai jora tongsoni je sapanu abo hairongno nayi solve khainani nango jora paitha kai abo belai deramung phainai o kokno si ang ma sabu baksa kobangma no ano koyekjona borok sawo jaga kono dai kurui norok koyekjona borok bai problem laimani obo haikok rono ta sadi politics ni bagoi kobangma borok kobangma kok sawo haike tamni bagoi hoda hinjak ba tamni kaisa community ni hoda sramjak a community wo kaisa kaini borok judin chaya khai tongkai aborongno thiti khainani bagoi to hoda ni dorkar ble oboni bagoi ang mention ma khayu norok judinu chaya angja khakra kai nakardi olo chaya rok mitha kai norok busai manglak okok sawang hodarono ang koyu judinu jekunu chaya rok mitha kai ajagaro busai manglak obono kusar mung tongnai kok tei kaham wan chumung o phainani bagunu ang jotono kusar nai tei bubagara no hamia salaimani politik jesa panu khai tongra tho jesa paganu khaitu je bubagara no lachimung ri tongmani bubagara na ki osur burasa sramui tei bukhuk patal kuina nakai durga sram layu je photo thapai tonglaiman abo chara cha ang norong thani sumung yapari rika kobongma borok obo hai an thani sopaika borok whatsapp group rogo rilayu lachimung rilai tongo ekjona je bubagarno support khaine rano lachimung ri tongo ekei kobongma bo haike bubagarno sukal lok sramui burasa rok sramui borok pus khailei tongo ini korna bijay jamatia no khai borok tamo khaika nini o naran ni photo no bokrok no roi ini photo no tlangoi a naran ni photo thapai rijak obo haike borok sramlayoi lachimung rilai tongkha abo rok bebak no nainani dorkar sinani dorkar aboni bagoi norna angkok ma sawo obo hai khailai mani ki chara cha aboni bagoi se angnorno kok kusaro kuno oro angke buni nikitibo thanani thangya tamkai kahamo tongdi sung thansa singna nango tau bubagara kok kusar tongo ITF tirokbo bubagara bai thansa kai arrange kai busatu henoi je kuno sung bukung bara jurin thansa kai tongma kai sini man thai dokti nu mannani digi thangnai haike tamni bagoi suprunani nai tamni bagoi kebangan nai obo nono ang norno romoiti sawu ba sawu bujunani bu chai tokdo kintu obo hairongno bagon angjai anggu ani kogrongno tei kubama takuk buhuk song ano hamjago tei support khayu logiru ake ano logiru support khaimani aba hairongno tawana de song nin logi tongni samani 99% ano support khai tongnai comment so norok je ano asokka hamjago support khaimani aboni bagoi pipeline hambai tei khulumung yafaru salute buribu norok khai dofani enggrag ni dorkar aboni bagoi ang norno salute ani video no chaya kari norok nayui je kha hamjang mari phaimani aba eke support di tangmani obo haike no tebo busang ono rok ano logiri di support di ha tong thogu norok ni comments rok nugui tei ma samang ni tau bo obo haita salai din sanai rono angbo sanani musungya haipano mojburi ngui ma sapayu kebuno ang hamya khanani musungya tono ani takhuk hamya bo ani takhuk no borna ang nakari di haipano borok bujiya borok si ulta sramui je ulta khainani bagoi divide khaina bagoi chai tongmane abono si ang asadi hinui ang ma saklayu barbarai aboni bagono o himsa jinis bu belai chaya abo sikango obo hai tangtho abo hairano ungsugia soni sung muthagui damanno kuno samay phano hor nanghakai horno thurono ne bagai tasai tokdi horsa tuimang nai uibekai abo horno loi thanda da khaimanno obo hai bujung mung tongo phurung mung tongo aboni bagui nango kokrok ma sawo takhuk tei buk song ang norno kebuna hame sanani musingya khai miani je video koyekjona borok ilin whatsapp group kotok laimani abo belai chaya sak angle jomatiasi ang ebormaya gurpaya abo tamo kok obo hai kok sanai butongo an thani recording already tongo panu sitra kor na norno khunarina musungya ebak obo hai ke mangsi divide khali tong laikai bahai nai kusu okra borok si obo hai kok sai tongo aboni baguni sawo je samung khale neno bungo samung khale tong layu jaman sak ngai gurubo sawile tamo mannai baksa army asana pel khayo hini 1 ঘন্টা 2 ঘন্টা সিস মাননা রেস মাননা bo nije si res maya na bo koto sai tong tir pro hor prang hori tong ngai cinta khai nai busok kai samung kosto kai khai tong na hakai ni tamni bagoi tebo debate khayoi tebo hor sumsari boi borok no haimya saklai tong
abono bokrago wansungani dorkar joto no wansuklaidi kaham khaima kaise kahamungo nini buddin kaham phainai kebuno hamya samani nijini bokragon kulainai okognono annorno puillan simi paithak jora sawi phayo ani video je kunu jagao message tongo rong nai naidi alka khobor satani phanu kisa kisa kahamungdi kaham tongdi hinai akok ang saklayo dewali phaitongo dewali wo tongthok laibunai kobama ligi sigi layoi fek layoi drugs rok chawi fek jak lama lantrin nogo aba herona phunungnani musunglia ma viral khai tongo baksa norok nugui tongna chitra marok Engkai abo sabo ni lasimung dopani sini kungbara ni lasimung gyade abo hairono no wan sogoi choli di hine ang norno bujunani bagusi phayu phurumung digisi phayu ang video suramani moksot engkai obonu kaham tong di susto tong di jotono ke bai hingchata khailadi sak bai sak no dibetta khaidi aro riang ni bu dibetta khaidi deburma hini bu dibetta khaidi kaham tong di obo baksa borok saimaya o saimaya non si saima rina bagai ang video ma khai aro horano mention khaimani karon kai norok bu saimano hodaro bu kisa situ saimanto lo Ebrumi thangkai apuro hodarok phai sabainai abole chali ahinai abono ebrumia toni ang alert khaina ni bagoi si ang ma saklayu akenor kaham kurung tong di susto tong di tini ni bagoi jotono khulumbai kya